זאל דער אייבערשטער העלפן כלל ישראל שאקלט זיך דאך פון רחמי שמים, עפעס טוט זיך אויף די וועלט, משיח גייט קומען, לערנען ווייטער אביסל פון די מגילה, מיט ממתיק זיין צרות פון אידישע קינדער, חבלי משיח. מורי ורבותי, ס'איז דא א אינגערמאן הייסט ער ר' חיים פאנעט אין בני ברק, אינגערמאן א גרויסער מקובל, גאר א געהויבענער אינגערמאן, א אייניקל פון צדיקים, פון רבי ר' מרדכי'לע, פון מראה יחזקאל וכו', גרויסער מקובל א גרויסער עובד השם, וואס ער זאגט שוין חדשים אויף די אלע זאכן וואס ס'גייט זיין, כ'וויל נישט זאגן די ענינים וואס ער זאגט פארוואס פארווי פארווען, אבער על כל פנים ס'איז חבלי משיח און מ'דארף שרייען צום אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל העלפן. דער אייבערשטער זאל אוועק זאל העלפן משיח זאל קומען אויפן גוטן אופן, ס'זאל נישט זיין קיין שום צרות פאר אידן, אלע אידן זאלן תשובה טון אויפן גוטן אופן, און זאל שוין קענען מקריב זיין די קרבן פסח. ברוך השם, אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזרה מישראל, די מלכות הזרה איז שוין בטל געווארן, ווי דער רבי סאטמאר רב האט געבעטן אויפן גוטן אופן, ווי מקובלים האבן געזאגט אז ס'וועט האלטן זיבעציג יאר, פונקט ביי זיבעציג יאר איז דאס בטל געווארן, יעצט ווארט מען על כסא לא ישב זר ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, נישט נתניהו און נישט להבדיל ליבערמאן, נאר משיח בן יוסף זאל מאכן די זאך און משיח בן דוד זאל קומען צום גרייט. און מיר דארפן נאר תשובה טון. מורי ורבותי רבי חיים קנייבסקי שרייט שוין אפאר יאר אז אט אט משיח קומט, טויזענטער צענדליגער ער הייסט אלע מענטשן אפלאזן די גאנצע וועלט און קומען אויף ארץ ישראל, און מען האט נישט געגליבן, אבער יעצט זעט מען שוין ווי דער שר התורה האט אלעס געזען מיט זיינע מיט זיינע הייליגע אויגן, רבותי מיר דארפן אלע אפלאזן ארץ אפלאזן חוץ לארץ און קומען אויף ארץ ישראל דער אייבערשטער העלפן, ליידער ליידער יעצט האט זיך געפירט פרנסה תיקונים אז איך בין נאך אין אמעריקא אבער איך וויל אהיים פארן דער אייבערשטער העלפן מיר זאלן אלע קענען צוריק קומען און אויפן גוטן אופן ווארטן ווארטן אויף משיח. און מיר האבן שוין געזינגען די ניגון פון אני מאמין. וואס וואס דער ניגון פון אני מאמין וואס מיר האבן געזינגען, וואס דארט איז ווערטער אויף עברית אויף אידיש, דא א שיר אויף עברית א שיר אויף אידיש, ביידע זינגען מיר די ניגונים, וואס דאס דארט ברענגט מען אויס מ'דארף ווארטן אויף משיח, אז משיח איז א גוטע זאך נישט קיין שלעכטע זאך, עס דארף מרגש זיין מיט שמחה יעדער ערליכע איד ווארטן אז משיח קומט, אבער זיך פרובירן אביסל צושטעלן, אבער ווארטן און וויסן אז בעצם משיח איז א גוטע זאך און נישט קיין שלעכטע זאך, און זיך זיך אביסל צושטעלן איז משיח די בעסטע זאך די בעסטע זאך וואס נאר שייך. לאמיר זאגן א קלייניגקייט, מען רעדט דא די אלע ענינים, איך גיי נישט אריין, נישט קיין פוסק זאך, מען האט שוין נעכטן גערעדט שומר מצוה לא ידע דבר רע, די אלע ענינים באריכות, אזוי ווי ר' חיים קנייבסקי זאגט, לעולם וואלט ער געהאלטן אז פון גיין אין שול און גיין אין מקווה די אלע גוטע זאכן קען מען נישט דערלייגן, אבער מען קען דאך נישט מענטשן הייבן אן צו רעדן, האט ער, איז ער אליין נאך די מראית עין האט ער אויך געמוזט צוריקציען, ס'איז נישט פשוט צו אוי לי מיוצרי אוי לי מיצרי, אבער מען דארף שרייען צום אייבערשטן. און רעדן צום אייבערשטן, איך האב געזאגט פונקט איך האב אנגעהויבן וועגן מ'גייט דא נאך געלט צו מענטשן, איז דא ערנסטע מענטשן קלוגע מענטשן וואס פארשטייען אז צדקה תציל ממוות און אין אדם שומע לי מפסיד, און מ'קען נישט זאגן אויף דעם שכיח היזיקא, און פון צדקה דאס איז אין טבע וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין צדקה תציל ממוות, יא אבער עס איז דא מענטשן מענטשן האבן נישט קיין שכל. און מענטשן פרעגן היתכן מען דרייט זיך און מען גייט נאך געלט אין די מצבים, אוודאי דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל עס שטייט אין תורה ואליו הוא נושא את נפשו, און ענינים וואס איז עניני פרנסה אפילו פירן א מאשין וואס איז אסאך מער מסוכן האט מען נישט געקענט אסר'ן, ענינים פון פרנסה איז אויך א ענין פון פיקוח נפש, כל זמן ס'איז נישט ממש שכיח היזיקא, ס'איז זייער שווער דער גדר פון שכיח היזיקא קען מען נישט אסר'ן, עניני פרנסה איז נישט קיין פשוט'ע זאך, און דאס איז דער תיקון כנראה. אבער דאס איז לגבי די וואס גייען נאך געלט, לגבי די וואס געבן געלט איז ממש בטבע צדקה תציל ממוות, און א איד קומט נאך געלט איז ער א דורון וואס מען שיקט אים צו אכטונג געבן אויף אים, נאר וואס אז מען האט נישט קיין שכל, אז מען האט נישט קיין שכל מיינט דעת הבדלה מנין, אתה חונן לאדם דעת. ס'איז געווען מענטשן וואס זענען, ווי דער רבי סאטמאר רב וואס האט איינגעפירט צו גיין אין שול נאך געלט, מענטשן זענען געקומען שרייען אז מען קען נישט דאווענען, האט דער רבי געזאגט שווערע ווערטער וואס מען פארשטייט נישט, אבער אזוי האט ער געזאגט ווי ער זאגט אז מען דארף דאווענען. צו אפלערנען די ווערטער קען מען פרובירן זאגן אבער דאס איז אבער דאס איז אין עכשיו המקום להאריך, אבער די פשט איז די צדקה נאך ווי די ספרים זאגן נאך אסאך מער ווען משיח וועט קומען צדקה די ערשטע זאך וואס געבט אכטונג אויפן מענטש און ס'ראטעוועט די מענטש ברוחניות ובגשמיות און ס'גרייט אים אן צו משיח. פון און צדקה אין אזעלכע מצבים דארף מען מער מרבה זיין אין צדקה אזוי אזוי אבער געבן מער צדקה און אהבת ישראל און העלפן אידן דאס איז די אלף בית וואס מ'דארף דא זאגן אביסל אינעווענדיג. מיר דארפן וויסן באופן כללי, שומר עמו ישראל לעד. לא עלינו ס'איז געווען אזוי ווי די לאגער נאך זאכן וואס איז געווען מיוחד פאר אידן איז עס דאך מיוחד פאר אידן, דאס האט דער אייבערשטער געוואלט דאס איז געווען דער תיקון, אבער די זאך וואס איז יעצט האט נישט דווקא מיט אידן נאר אלעס דרייט זיך ארום אידן אבער בעצם האט עס בדרך הטבע כאילו מיט די גאנצע וועלט, דארף מען וויסן אז אידן זענען נישט בכלל שומר עמו ישראל לעד, דארף טון ונשמרתם מאד לנפשותיכם, ומעבר לזה די אידן ווילן זיך צושטעלן מיט די אידן האט עס גארנישט, עס האט גארנישט מיט די אידן. פארשידענע זאכן וואס כ'האב געוואלט רעדן. ביים פורים געזאגט בדרך צחות ועשה שני כרובים מקצה מזה ומקצה מזה, די כרובים דאס איז געמאכט דאס איז ביי די תורה די ארון הברית די ארון הקודש איז כרובים איז קראט, מען עסט קראט מקצה מזה ומקצה מזה, שמחת תורה מיט פורים, שמחת תורה איז דער סיום און דער שמחה פון תורה שבכתב, און פורים איז דער שמחה פון תורה שבעל פה, פון ביידע זייטן איז די כרובים ביידע זייטן איז די שמחה פון די תורה וואס אזוי איז מען זוכה צו השראת השכינה דער אייבערשטער קומט רעדן מיט די אידן. פארשידענע זאכן וואס כ'האב געוואלט רעדן, אבער ביזדערווייל לאמיר גיין אביסל אינעווייניג ווייטער אין די מגילה, אין די זכות פון מרדכי ואסתר, פון מרדכי ואסתר דער רבי מיילעך וואס איז געווען די יארצייט נעכטן וכו' די אלע צדיקים וואס די יארצייטן די צייטן, די צייטן, איך ווייס נישט פונקט, געדענק נישט פונקט די יארצייטן, אבער די צייטן איז די יארצייט פון תפארת שלמה, און און רבי ישראל חיים זאנענפעלד איז געווען די יארצייט, און דער ישועות משה זכרונו לברכה איז געווען א איש קדוש וואס די שכינה האט גערוהט אויף אים. און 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 פון מורי ורבי הרב דושינסקי איז געווען א גרויסער ערליכער איד חכימא דיהודאי, און און די יארצייט טאקע פון רב פישער וואס איז ממש געווען דער שר התורה פוסק הדור א באבע און א פוסק וואס טויזענטער מענטשן האבן זיך אנגעווארעמט אין אים און געהאלפן געווארן פון אים און האט זיי קלאר געמאכט די ענינים ברוחניות וגשמיות. איז דער אייבערשטער זאל העלפן זכות פון אלע צדיקים זאלן מגין זיין אויף אונז מה כאן עומד ומשמש אף התם עומד ומשמש. מ'האט נעכטן געהאלטן די ויעש המלך משתה גדול זאגט רש"י והנחה למדינות עשה לכבודו הניח לי מן המקשה עליהם. פשט, מיט דעם האט ער געוואלט כאפן אסתר מיט דעם אז ער מאכט הנחות, ער האט געזען ער האט גלייך געפילט אז אסתר איז א צדיקת, פון זי דארף א מלך א גוטער מלך, ס'דארף נישט אלע זאכן שטיצן, מ'דארף א גוטער, טא מאכט ער הנחות אז ער א גוטער מלך וואס טראכט אויפן עולם, מיט דעם קען ער אפשר כאפן. וישלח ויתן משאות און האט געגעבן מתנות פאר אלעמען, שלח דורונות להם והכל כדי לפתותה אולי תגיד מולדתה ואף על פי כן ובכבוד בתולה שנית ומרדכי היושב בשער המלך אין אסתר מגדת מולדתה ותמזה זי וויל נישט זאגן ווער עס איז מולדתה ווער עס איז איר משפחה און ותמה זי וויל בכלל נישט זאגן אז זי איז א איד אפילו כאשר ציוה איך דערמאן זיך די ווערטער כ'האב עס געזאגט פון ר' מעכעלע פון נתניה פון ר' מעכעלע איך האב שוין געזאגט נעכטן יא. אז איך זאגט איך האב נישט געמאכט קיין חילול השם, איך האב נישט געזאגט חלילה, איך האב נישט געזאגט חלילה אז איך בין א איד. על כל פנים זי האט נישט געוואלט זאגן אז איר משפחה און אפילו נישט אז זי איז א איד כאשר ציוה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר היתה ואמנה אתו. פארוואס דא וואס דער קשר פון איין אסתר מיט דעם מרדכי היושב בשער המלך, וויבאלד אסתר לפי שמרדכי יושב בשער המלך המזרז והמרמז על כך. די גרויסע אסתר המלכה דארף אויך האבן כסדר מ'זאל מזרז זיין און מחזק זיין און זאגן מוסר, דברי תורה צריכים מוסר בכל יום. איז פשט צריכים חיזוק בכל יום. אז די גרויסע אסתר המלכה טאמער מרדכי וועט נישט שטיין בשער המלך און איר מרמז און ברמז פון דערווייטענס וועט ער איר מזרז זיין און זאגן נאכאמאל מוסר און התעוררות זאלסט וויסן דאס איז בנפשך דו טארסט נישט זאגן אז דו ביסט א איד און און אוודאי דו טארסט נישט זאגן אז דו ביסט פון משפחה א אייניקל פון שאול המלך טאמער ער וועט איר נישט אנזאגן די גרויסע אסתר המלכה דארף אויך האבן חיזוק בכל יום און זי וועט אויך נכשל ווערן. האט ער געמוזט שטיין מרדכי יושב און ברמז פון דערווייטענס איר מזרז זיין אויף דעם ענין אז ס'איז מזרז און דאס איז דאס איז ממש מורא'דיג וויכטיג ס'איז פיקוח נפש אז דו טארסט נישט זאגן אז דו ביסט א איד און אוודאי נישט אז ביסט א אייניקל פון שאול המלך. און זי האט טאקע געפאלגט. ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר היתה ואמנה אתו. אז מיר רעדן פון פורים די סוד פון תורה שבעל פה מ'דארף אוועקווארפן די שכל פאר די צדיקים פאר די צדיקים וואס זיי גייען בדרכי אבותינו ורבותינו אויפן יסוד פון שולחן ערוך און פון די חזל. דאס איז דער ענין פון פורים, דאס איז די שלושים יום קודם החג, דאס איז די הכנה צו פסח, זיך מבטל פאר די צדיקים, פאר משה רבינו, דעמאלטס באקומט משה רבינו דעם כח צו העלפן די אידן און צו אויסלעזן די אידן, וואס דאס איז דער צדיק משיח בן יוסף וואס ער דארף אויך באקומען דער ניצוץ פון משה רבינו, און נאר אזוי וועט ער עס קענען טון. איז דאס איז מחייב אפילו איין צדיק פארן צווייטן צדיק אויכעט. אזוי ווי אסתר האט געמוזט אוועקווארפן איר שכל פאר מרדכי הצדיק, אפילו זי ווייסט נישט פארוואס, ווייל ער זאגט אז דאס איז דא א סוד אז דו טארסט נישט זאגן אז דו ביסט א איד, און אוודאי נישט אז ביסט א אייניקל פון שאול המלך, נישט משנה פארוואס, האט זי געוואוסט אז זי דארף אזוי טון. און פארקערט, דאס איז תורה שבעל פה. און פארקערט זעט מען שפעטער אויכעט, אז לעומת זה מרדכי האט אויך געדארפט אוועקווארפן זיין שכל פאר אסתר המלכה, אזוי ווי מ'וועט נאך רעדן דארט אין תפארת שלמה באריכות ווען מ'וועט אנקומען צו דעם, און מבטל זיין די סדר נאכט עוקר זיין חד פעמי א מצות עשה מן התורה וואס כלל ישראל ווארט אויף דעם א גאנץ יאר, ווייל זי האט געזען ברוח הקודש אז דאס דארף מען יעצט טון. אזוי ווי יעצט, מען מאכט דא א רעש אין הימל, מען איז נישט געפארן צו רבי ר' מיילעך, מען גייט נישט אין שול, און די אלע ענינים וואס מען מאכט נישט די מצוות, איז דא אמאל א חד פעמי אז דאס מאכט די רעש אין הימל אז מען זאל ברענגען די גאולה און מען זאל געהאלפן ווערן בכלל ובפרט ברוחניות וגשמיות. על כל פנים מ'האט שוין נעכטן אנגעהויבן צו רעדן פארוואס זי האט נישט געטארט זאגן, איז ווי רש"י זאגט בפשטות, ווי רש"י זאגט בפשטות איז דער ענין געווען מ'זאל נישט וויסן אז זי איז אן אייניקל פון שאול המלך. נאר אויף דעם האט מען געמאכט א גדר מ'זאל נישט זאגן בכלל אז זי איז א איד, נישט אריינגיין בכלל אין א משא ומתן ווייל אזוי וועט מען אנקומען צו דעם אז זי איז אן אייניקל פון שאול המלך. אבער לפי דעם בפשטות צו וויסן אז זי איז א איד איז נישט געווען קיין פראבלעם, די מטרה איז געווען את מולדתה. און אבער ווי מיר רעדן, ווען מען קוקט אין תרגום זעט מען אז חוץ פון דעם וואס ס'איז געווען די פראבלעם, איז מולדתה ואת עמה דאס איז צוויי דינים, ס'איז געווען בכלל א פראבלעם צו וויסן אז זי איז א איד, ווייל מרדכי האט אפגעלערנט דעם אחשורוש אזא פכפך אזא משוגענער, וואס וועגן אזא משוגענע זאך האט ער געהארגעט ושתי, האט ער שוין אפגעלערנט די נקודה אזוי ווי מען זעט ביי די רשעים, אזוי ווי מען זעט ביי המן וואס ער איז געווען מוכן צו הרג'נען א כלל ישראל פאר איין מרדכי, איז דא אויך די זעלבע זאך, אז ער האט זיך צו שפילן אויף אסתר מארגן, קען ער הרג'ענען גאנץ כלל ישראל וועגן דעם, דערפאר זאל מען נישט וויסן אז זאל נישט וויסן אז זי איז א איד, טאמער ער וועט איר אמאל וועלן הרג'ענען זאל עס נישט האבן מיט כלל ישראל. דאס איז געווען די חשבון בפשטות פון מרדכי הצדיק. אבער וואס טאקע די גוטע זאך וואס איז ארויסגעקומען איז דאך אלעס געווען ברוח הקודש, וואס איז באמת ארויסגעקומען פון דעם א גוטע זאך? אזוי ווי אחשורוש האט נישט געוואוסט אז זי איז א איד, און ממילא. האט נישט געוואוסט אז זי איז א איד, און ממילא שפעטער האט מען געקענט אים זאגן, בשעת ער האט געהייסן הרג'ענען מרדכי מיט גאנץ כלל ישראל האט ער נישט געוואוסט אז דאס מיינט אסתר אויכעט, האט מען אים שפעטער געקענט אויפווייזן אז המן האט יא געוואוסט, מען האט אים געברענגט אלע ראיות אז המן האט געוואוסט, און האט נישט געהאט קיין פראבלעם צו הרג'ענען, ער האט באארבעט דעם מלך, ער האט נישט געהאט קיין פראבלעם צו הרג'ענען די מלכה אליין. און דא האט מען אים דערמאנט אז דאס איז דער זעלבער המן דער ממוכן וואס ער האט ער האט זיך פארשטעלט, און דערפאר פארשטעלט מען זיך פורים. ער האט בעצם געווען דער יוזם פון די רעיון פון הרג'נען ושתי, און יעצט וויל ער די צווייטע מל די צוויי די צווייטע מלכה אויכעט הרג'נען, דאס הייסט ער איז א פערזענליכע ער וויל נאר זען דעם מלך אין דר'ערד, איז ממילא מיט דעם האט מען געקענט אפשטעלן די גאנצע גזירה. אבער לו יצוייר מ'וואלט געוואוסט פון לכתחילה אז אסתר איז א איד, וואלט מען פון לכתחילה געזאגט אז מ'מיינט נישט אסתר. נישט אסתר. אז מען הרג'ט גאנץ כלל ישראל חוץ פון אסתר, וואלט מען נישט געקענט זאגן דאס, וואלט מען נישט געקענט זאגן דאס ווען ס'וואלט געווען אפיציעל אז זי איז א איד, וואלט מען נישט געקענט זאגן אז מ'האט געמיינט די מלך, ווייל מ'מיינט נישט אסתר. אבער אזוי ווי זי האט נישט געזאגט אז זי איז א איד און מ'האט נישט געוואוסט און זי האט זיך פארשטעלט, אלעס גייט פארשטעלט, וועגן דעם פארשטעלט מען זיך פורים, אסתר איז געווען פארשטעלט, המן איז געווען פארשטעלט, איז ממילא האט מען געקענט שפעטער זאגן אז המן האט געמיינט דעם מלך פערזענליך. ממילא דאס איז ארויסגעקומען פון די אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה. אבער די פשטות ווי מיר שמועסן איז געווען די ענין פון דעם אז מרדכי הצדיק האט זיך געמאכט, האבן מיר שוין גערעדט נעכטן, האט זיך געמאכט א סימן, ווייל די צדיקים ווייסן זיך נישט זיכער, שוין גערעדט נעכטן, מען דארף יא, ס'איז אסתר קרקע עולם, מעיקר הדין דארף מען נישט מסירות נפש, אבער ערליכע אידן ווילן זיך און זיי מעגן זיך מוסר נפש זיין אפילו אויף זאכן וואס מען דארף נישט, אבער דאך האבן זיי געהאט א הרגשה אפשר איז דאס א הימלישע זאך און מען דארף זיך יא לאזן פירן פון אויבן, וויבאלד מעיקר הדין איז דאס נישט קיין פראבלעם, מאכט מען זיך סימנים. דאס איז געווען דער סימן. אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, און בדרך הטבע טאמער אחשורוש, סא טאמער אחשורוש הייסט איר זאגן און זי זאגט נישט, עט מען איר דאך הרג'נען, איז אקעי, האט מען איר געהארגעט, איז א סימן אז מען האט זיך געדארפט דא לאזן הרג'נען. טאמער זי טוט אזא זאך און פון דעסטוועגן דאך עט מען איר נישט הרג'נען, וואס דאס איז דאך זיכער אז ס'איז ניסים, איז פשט אז מן השמים דארף מען אזוי טון זי זאל עס טאקע נישט זאגן, און מן השמים וויל מען יא אז זי זאל אנקומען צו אחשורוש און אפילו די אלע געמיינע זאכן, און דער תיקון די גאולה דארף ארויסקומען דווקא. דווקא אויף דעם אופן. און אזוי איז טאקע ארויסגעקומען אז אפילו בפשטות איז דווקא פון די נישט זאגן איז ארויסגעקומען די ישועה. בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך, איז אוודאי אז זי איז בשער המלך מלכו של עולם, און מ'זעט אין תרגום אויכעט אז ער איז געווען אין די סנהדרין. און די סנהדרין איז טאקע געווען אפילו בפשטות אויכעט אין געגנט פון אחשורוש דארט וואס איז דאס. על כל פנים ער איז געווען בשער המלך פון די סנהדרין, ער איז געווען ער איז געווען דער גדול הדור. און קצף בגתן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשורוש, אלעס פירט דער אייבערשטער. אזוי ווי די צדיקים זיצן בשער המלך זיי לאזן זיך נישט אפ פון רבונו של עולם, זיי רייסן איין, זיי רעדן מיטן עולם נאר מען זאל דינען דעם אייבערשטן, און מצד שני רעדן זיי מיטן רעדן זיי מיטן אייבערשטן כביכול ער זאל אכטונג געבן אכטונג געבן אויף די אידישע קינדער, איז פירט שוין דער אייבערשטער צו די רפואה קודם למכה און פירט זיך א סיבה די גאנצע זאך וואס ס'שטייט דא ויבקשו לשלוח יד במלך אחשורוש להשקותו סם המוות, ויודע הדבר למרדכי. וויאזוי וויאזוי איז ער געוואר געווארן פון דעם? חוץ פון די רוח הקודש, ובפשטות זאגט רש"י שהיו מספרים דבריהם לפניו בלשון תרסי, ואין יודעים שהיה מרדכי מכיר בשבעים לשונות שהם יושבי לשכת הגזית. אז ער איז דאך יושב בשער המלך, אז ער איז פון די סנהדרין האט ער דאך געקענט שבעים לשון, האט ער געקענט אלע זיבעציג שפראכן. דער סוד פארוואס די סנהדרין דארפן קענען אלע זיבעציג שפראכן, חוץ חוץ פון די פשטות פון דעם, וואס מ'וועט רעדן לעתיד לבוא, אפילו ענגליש איז זיכער נישט פון די זיבעציג שפראכן, אבער א זאכן וואס בפשטות זאכן וואס דער עולם, וואס דא אזעלכע וואס זיי קענען נאר די שפראכן, און די אלע שפראכן וועלן זיי דארפן וויסן. אבער פשטות ענינים איז, אז דאס איז די סוד פון די שבעים סנהדרין, די שבעים תמרים, די עין פנים לתורה, דערפאר דארף מען שבעים סנהדרין ס'זאל זיין אלע ווען מ'גייט פסק'נען א פסק דארף זיין אלע סארט קאלירן, דאס די שבעים משפחות פון די אידן, וואס פון די אחוריים פון זיי איז זייגט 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 א יעדע אומה. און ממילא איז איז זיי האבן די כח צו מבטל זיין אלעמען, ווייל אז זיי זענען מעלה די ניצוצות, זיי קענען מעלה זיין די ניצוצות פון אלע שבעים אומות, וואס דאס קומט פון די אחוריים פון זיי, און אז זיי זענען מעלה, מיט דעם דווקא דווקא דערפאר האבן זיי געדארפט קענען די זיבעציג שפראכן, און מיט דעם קענען זיי צונעמען די כח פון קענען זיי צונעמען די כח פון די אלע שבעים לשון. על כל פנים ויודע הדבר למרדכי ויגד לאסתר המלכה האט עס איר געזאגט. ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי פארוואס האט ער איר געזאגט? ווייל ער האט פארשטאנען דאס באמת די אידן וואס די אידן געבן אכטונג אויף די דינא דמלכותא, הוי מתפלל בשלומה של מלכות, אפילו ער האט געוויסט אחשורוש איז נישט קיין גרויסער צדיק און פארקערט גאר השם ישמרנו ויצילנו, אבער דאס איז וואס מען דארף טון, און אז מען טוט וואס מען דארף קען מען קיינמאל נישט וויסן וואס וועט ארויסקומען, אבער אוודאי אין אדם שומע לי ומפסיד פון טון זאכן וואס מען דארף קומט ארויס גוטע זאכן. האט ער עס איר געזאגט. סוף סוף ער האט דאך געוויסט אחשורוש איז נישט איז נישט קיין עמלקי וואס מ'דארף אים הרג'נען, אפילו ער האט זיך אויפגעפירט צו די אידן זייער נישט גוט אין כל מיני זאכן, עם כל זה דאס איז וואס מ'דארף טון, אז מ'טוט וואס מ'דארף קומט ארויס גוטע זאכן פון דעם. ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי האט עס אים געזאגט. ויבקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך הטובה שעשה מרדכי למלך, האט מען אויפגעשריבן אין די ספר דברי הימים וואס מ'שרייבט די היסטאריע מיט אלעס וואס איז דא וואס איז דא ביי א מלך, האט מען דאס אויפגעשריבן. אבער באמת ווען מיר רעדן אז א מלך מיינט מען מלכו של עולם, האט מען עס אויפגעשריבן אין די ספר הזכרונות אויבן. וואס האט מען אויפגעשריבן? מען האט אויפגעשריבן אז אסתר האט נישט גענומען די קרעדיט פאר זיך, נאר זי האט עס געזאגט בשם אומרו. און דאס איז מביא גאולה לעולם, פון דעם איז ארויסגעקומען די גאולה, פון דעם האט די צדיקים זיכער נישט די קרעדיט פאר זיך, אלעס איז אלעס איז בשם אומרו, און פון דעם איז ארויסגעקומען די ישועה. אחר הדברים האלה. נאך די זאכן זאגט רש"י שנבראת רפואה זו להיות לישועה לישראל, דער אייבערשטער ווען ער ברענגט אלע שווערע זאכן פאר כלל ישראל צו דערשרעקן, גרייט ער אן די רפואה קודם. ער גרייט אן די רפואה אפילו אין די מצב וואס די אידן זענען נאכנישט בסדר. אבער די אלע כליה איז דאך נאר א שפיל, ואפוא כ'האב געמאכט א פנים, ס'איז א שפיל, ס'איז נישטא אזא זאך, ס'איז דאך נאר לפנים. ווי די חז"ל זאגן דאך פארוואס איז געווארן די אלע זאכן, זאגט די גמרא ועד שנהנו מסעודתו של אחשורוש, זאגט די גמרא מילא אותן שבשושן, וואס איז מיט די אנדערע, נאר זיי האבן זיך שוין בשעתו האבן זיך געבוקט פאר די צלם, השתחוו לצלם, בימי נבוכדנצר. איז זאגן די חז"ל טאקע, אבער אבער וואס טוט זיך, ס'איז דאך נאר געווען לפנים, דאס איז אויך נאר געווען לפנים, וואס הייסט נאר געווען לפנים? אפילו אין הימל האט מען אויך געשפילט אזא שפיל, אין הימל איז אויך געווען א גזירה, ס'איז נאכנישט געווען בדם, אבער ס'איז שוין געווען געסטעמפלט אזא גזירה, און ס'איז געווען גאר שווער, אבער ס'איז לפנים. ס'איז באמת איז נישטא קיין הוה אמינא כביכול ביים אייבערשטן פון כליה, מ'קען נישט מכלה זיין אידן, ס'איז נישטא אזא זאך, ס'איז נאר לפנים. על כל פנים, וויבאלד די אידן האבן זיך נאר געדינט געבוקט לפנים, ווייל באמת האבן די אידן געגליבן אין אחד יחיד ומיוחד, נאר זיי האבן מורא געהאט האבן האבן זיך געבוקט, איז מילא איז אין הימל אויך נאר געווען לפנים, ס'איז נישט געווען קיין שום הוה אמינא, מ'האט זיך געדארפט דערשרעקן, און אזוי ווי דאס, און ס'איז נישט געווען באמת. על כל פנים, אבער דער אייבערשטער האט שוין צוגעגרייט די גאנצע זאך אחר הדברים האלה, יעצט קען מען שוין דערשרעקן די אידן, עס איז שוין גרייט די ישועה. גידל המלך אחשורוש את המן בן המדתא האגגי וינשאהו, וישם את כסאו מעל כל השרים אשר אתו. האבן מיר שוין גערעדט דער המן בן המדתא האגגי, די גאנצע זאך באריכות פארוואס אויבן ביי ממוכן זאגט מען נישט די גאנצע יחוס, און נאר דא ביי המן ווען ער האט זיך שוין פארשטעלט, אזוי האבן מיר שוין גערעדט באריכות, דא זאגט מען די גאנצע יחוס. האבן שוין גערעדט באריכות אז אוודאי ביים עולם איז געווען פארקערט. אויבן בשעת ער איז געווען ממוכן האט מען געוויסט די גאנצע יחוס אז ער קומט פון אגג, ער קומט פון אגג וכו' בן המדתא האגגי. און דא האט מען נישט געוויסט ווייל דא איז ער געווען פארשטעלט. אבער ביי די מגילה וואס אונז דארפן וויסן איז אויבן איז נישט משנה זיין יחוס און דא איז משנה זיין יחוס. אז מען דארף דא מתקן זיין מרדכי מרדכי ואסתר די אייניקלעך פון שאול המלך, דארף מען מתקן זיין די ענין פון שאול המלך וואס האט נישט געהארגעט אגג. איז מילא האט מען צוגעפירט און געהאט מסירת נפש אויף דעם ענין צו הרג'נען אגג. צו הרג'נען צו הרג'נען המן וואס איז געווען א אייניקל פון אגג. איז וינשאהו וישם את כסאו מעל כל השרים אשר אתו. גידל המלך את המן שהקדוש ברוך הוא בורר רפואה למכתם של ישראל קודם שיביא המכה עליהם, איז טאקע גידל המלך מלכו של עולם, דער אייבערשטער האט געמאכט עס זיין גרויס אבער דאס איז משלם לשונאיו, און אזוי וועט אנקומען צו די שיא, דא דא וועט זיין זיין מפלה. גידל וינשאהו וישם את כסאו מעל כל השרים אשר אתו, און דאס איז געווען אנגעגרייט פאר די אידן דער ענין פון משנה למלך. אזוי ווי ס'איז דא א זאך פון משנה למלך, און שפעטער וועט קענען זיין מרדכי משנה למלך, קודם דארף זיין אנגעגרייט אז ס'איז דא בכלל אזא זאך פון משנה למלך, די סוד פון משיח בן יוסף וואס אפילו איז דא א מלך אבער ער מאכט די גאנצע זאך, וואס דער ענין איז שוין בעצם שוין געווען אנגעגרייט אין מצרים ביי יוסף הצדיק, וואס ער איז אויך געווען דער משנה למלך וואס דאס איז דער סוד פון משיח בן יוסף. און ווי מ'זעט די גאנצע זאך אז דער קשר פון מרדכי מיט יוסף הצדיק, מצד אחד איז דער שורש פון אסתר איז פון שרה אמנו וואס איז אריבער די זעלבע סארט וואס איז אריבער די זעלבע סארט זאך, מילא מרדכי אין דער סוד פון אברהם אבינו, אבער מצד שני איז אויך מרדכי אין דער סוד פון יוסף הצדיק, מרא דכיא צדיק יסוד עולם, וואס איז נבואה אבער ס'איז נישט קיין נבואה אפיציעל אבער ס'איז חכם עדיף מנביא אבער ס'האט א תוקף פון נבואה ממש דברי קבלה, ס'האט א תוקף פון נבואה, ס'איז נישט. און דאס איז דער סוד פון משיח. זאגט ער וכל עבדי המלך אשר בשער המלך כורעים ומשתחוים להמן כי כן ציוה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחוה. איז אין רש"י שטייט כורעים ומשתחוים שעשה עצמו לרע, לפיכך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחוה. רש"י לערנט אז זיי האבן זיך געביקט פאר המן ממש, דער המן איז געווען אזא בעל גאווה'ניק, ס'איז אים נישט געווען גענוג צו זיין דער משנה למלך און זיין דער באלעבאס און זיין אלעס, נאר די גאווה גייט אזוי שטארק אז ער מוז זיין העכער פון רבונו של עולם אויכעט, ער מוז זיין דער גאט. ער מוז האבן די חלק הרוחני אויכעט כאילו אז ער פירט די וועלט די כוחות המיסטיקה אויכעט דאס איז די מיסטיקה פון די טומאה. און אזוי זעט מען אמאל מענטשן ווי קומט צו אזא גאווה אפילו ביי רעבעס אמאל אז מען מוז זאגן פאר מענטשן אז איך בין העכער פון די תורה אפילו איך וועל דיר הייסן טון קעגן די תורה זאלסטו עס טון און מען לייגט עס אריין אין לא תסור, מען דארף וויסן אז דאס איז נישט קיין לא תסור. זאכן וואס ס'שטייט מפורש אין תורה שבכתב אדער היינטיגע צייטן אפילו אין תורה שבעל פה וואס ס'שטייט מפורש אין גמרא און שולחן ערוך קען קיינער נישט זאגן און איינער זאגט קעגן איז ער בטל ומבוטל. אבער דא זעט מען וואס דער יסוד, וואס איז דער יסוד, דער יסוד פון גאווה, ס'האט זיך שוין אנגעהויבן ביי נמרוד, דער מענטש וואס גייט מיט גאווה איז עבירה גוררת עבירה, ס'קומט אן צו דעם אז ביז, דאס דאס איז געווען די ענין פון עץ הדעת, אוועקווארפן דעם שכל באימתי הייתי עמך, און א מין העץ אז די צדיקים זענען נישט געווען אזוי נזהר, איז זיך מתפתח א קליפה וואס קומט צו ביז צו המן וואס ער וויל זיין גרעסער פון רבונו של עולם אפילו. און ממילא ווען ס'וואלט געווען סתם באגריסן המן, איז אוודאי פיקוח נפש דוחה הכל, און אפילו ס'איז עמלקי וואס מ'דארף אים הרג'נען, אבער יעצט איז אין יד ישראל תקיפה, איז אוודאי זאגט די תורה פיקוח נפש דוחה הכל, און מ'דארף זיך ביקן פאר אים, און מ'דארף אים באגריסן. הרשע שהשעה משחקת לו, מ'דארף זיך לאזן פירן פון אויבן. אבער ברגע זאגט רש"י מיט די חז"ל שעשה עצמו אלוה, איז עס שוין א ענין פון עבודה זרה. און מן השמים איז דאס אזוי געווען, ווייל דער אייבערשטער וויל נישט מ'זאל זיך ביקן פאר עמלק, מיט די גאנצע התגרות באומות וכו', אבער נישט פאר עמלק. און דאס איז דאך געווען עמלקי, אבער דאך על פי תורה פיקוח נפש דוחה הכל, און דער אייבערשטער האט נישט געוואלט מ'זאל זיך ביקן פאר אים, האט דער אייבערשטער געמאכט ער זאל מגזים זיין, ער זאל זיך מאכן, ער זאל זיך מאכן, ער זאל זיך מאכן אלוה. און דעמאלטס טאר מען זיך נישט ביקן ביז צו מסירות נפש. און דערפאר דאס האט מרדכי געשריגן, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, טאקע פיקוח נפש דוחה הכל, אבער עבודה זרה איז דאס נישט דוחה. און מען טאר זיך נישט ביקן, דאס האט ער געשריגן. אלע עבדי המלך די אלע ערליכע אידן האבן זיך יא געביקט, ווייל זיי האבן געהאלטן אז ס'איז פיקוח נפש, אבער מרדכי האט געשריגן דעת תורה יהרג ואל יעבור, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. וואס איז טאקע געווען דער ויכוח פון מרדכי מיט די אלע ערליכע אידן? דער אמת איז, איך בין, איך האב שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם, אין סאטמאר רעדט מען אסאך מאל פון דעם, דעם ענין אז אלע גדולי ישראל קענען האבן טעותים, און אזוי איז געווען אז אלע ערליכע אידן זענען געגאנגען צו די סעודה פון אחשורוש, און מרדכי איז געווען איינציגער וואס האט געהאלטן נישט גיין, און דא זעט מען טאקע רוב גדולי ישראל קענען האבן טעותים. אבער דער אמת איז, ס'איז נישט שייך צו זאגן אזא זאך. ווייל אפילו טאמער רוב גדולי ישראל און אפילו אלע גדולי ישראל די סנהדרין קענען האבן טעותים, אבער ברגע די סנהדרין האט א טעות, דארפן זיי טאקע ברענגען א קרבן פאר דעם, אבער מען קען נישט מעניש זיין כלל ישראל ווען זיי האבן געטוהן א זאך על פיהם של הסנהדרין. דאס וואס די חז"ל זאגן שנהנו מסעודתו של אותו רשע, טאמער ס'איז געווען א הוראה פון די סנהדרין, איז קען מען אויף דעם נישט מעניש זיין כלל ישראל, ממילא דאס איז א שקר. נאר די פשט פון דעם איז, ווען מען קוקט נאך אין מדרש זעט מען טאקע אז ס'איז נישט געווען אזא זאך, נאר די סנהדרין זענען אנטלאפן, פארקערט די סנהדרין האבן אויך געוואוסט אז מען טאר נישט גיין צו די סעודה, אבער זיי האבן נישט געקענט גיין קעגן די זרם, קעגן די מלוכה, זיי האבן מורא געהאט, זענען זיי נעלם געווארן, זענען זיי זענען אנטלאפן פון שטאט. איינציגער איז געווען מרדכי וואס ער האט געהאט די מסירות נפש, ער איז געבליבן אין שטאט און געשריגן מען זאל נישט גיין, ער האט נישט קיין מורא געהאט. על כל פנים, לגבי דעם ענין וואס מיר שמועסן יעצט, אז ער האט געשריגן מען טאר נישט, מסירות נפש, לא יכרע ולא ישתחווה, און וכל עבדי המלך אשר בשער המלך כורעים ומשתחווים להמן. כי כן ציוה לו המלך, מיינען האבן זיי געהאלטן אז ציוה לו המלך איז שוין גובל אין דינא דמלכותא אין ענינים פון אין ענינים פון פיקוח נפש. און דער אמת איז מ'איז זיך מתבונן אין תרגום זעט מען אז דא זעט מען אז דא איז פארהאנען צוויי דינים. דא איז פארהאנען א זאך וואס המן אין תרגום קוקט נישט אויס אז ער האט פרובירט צו פארקויפן פאר מענטשן אז ער איז א גאט, ווייל דאס וועט אים קיינער נישט גלייבן, נאר ער האט זיך ארויפגעלייגט אויף זיך א צלב. נישט פונקט וואס א סארט צלב, וואס א סארט עבודה זרה דאס איז געווען דעמאלטס, אבער אין אונזערע מושגים איז דאס א צלב, ער האט זיך געלייגט א צלב וואס דער צלב איז געווען עבודה זרה. ממילא, אזוי זעט מען דא, איז און פשט איז, איז דער דער עולם האט געשריגן, ניין, מיר קענען אים באגריסן אויף אזא אופן, זאגט ער אזוי, וכל עבדי מלכא די בתר גחני לאנדרטא דהיכין בהדיה וסגדין ליה להמן, ס'איז צוויי זאכן, זיי האבן זיך געביקט, געביקט ממש אן ענין פון עבודה זרה פאר די אנדרטא פאר די צלב, חוץ פון דעם דאס איז גחנין, ממש זיך געביקט ווי מ'ביקט זיך עבודה זרה, חוץ פון דעם וסגדין האבן זיך געבויגן אביסל מיטן קאפ באגריסט פאר המן, דאס איז צוויי זאכן, הרי כן פקיד עלוהי מלכא אז מ'זאל אים באגריסן, און חוץ פון דעם האבן זיי זיך געביקט פאר די עבודה זרה. און מרדכי האט ביידע זאכן נישט געטון. ער האט זיך נישט געביקט פאר די אנדרטא פאר די עבודה זרה, דאס איז פשוט, דאס איז מסירות נפש. און וואס איז מיט די ביקן אביסל מיט די קאפ באגריסן המן וואס דאס איז בעצם געווען די ציווי פון מלך, דאס האט ער אויך נישט געמאכט, פארוואס האט ער דאס נישט געמאכט? האסט זיך געקענט, ווען האסט זיך געקענט דארפסט זיך נישט ביקן אין גרויסן אזוי ווי כורעים ומשתחווים, קענסט זיך אביסל באגריסן, איז דאך א ציווי המלך ס'איז פיקוח נפש, זאגט דער תרגום על דעבד ליה דהוה ליה עבד פלך ווייל ער איז געווען זיין עבד, ווי מען ווייסט פון די פריערדיגע מלחמה האט ער אים האט ער זיך געמוזט פארקויפן פאר אים פאר א עבד, ואתדבן ליה בתולמא דילכם, אז דו ביסט מיין עבד דארף איך דארף איך דיר נישט באגריסן. איז דא דארף מען פארשטיין וואס דא איז וואס דא איז בעצם געווען. סוף סוף איז דאך פיקוח נפש. קענסט זיך דאך ביקן אויף אזא אופן אז ס'זאל יעדער איינער זען אז ס'איז נישט פאר די עבודה זרה, נאר דו גריסט אים אביסל מיט די קאפ צו אים געבן דעם כבוד, און דאס איז און דאס איז דינא דמלכותא פיקוח נפש, אלץ וועגן דעם ווייל ער איז דיין עבד, ער איז טאקע דיין עבד, אבער יעצט איז דאס די מצב און ס'איז פיקוח נפש, וואס איז די פשט פון דעם? איז דאך נישט קיין דברים פשוטים די אלע זאכן. די פשט פון דעם איז אזוי. און דאס איז טאקע געווען די וויכוח צווישן מרדכי מיטן עולם, ווייזט אויס אז די ערליכע אידן, מען רעדט נישט די עבדי המלך אין פשט וואס מיינט די עבדי המלך אחשורוש האבן טאקע געטון ביידע כורעים און משתחווים, דער כורעים איז געווען עבודה זרה דאס איז געווען די גוים עבודה זרה ממש פאר די אנדרטא, און משתחווים איז געווען אביסל באגריסט פאר המן כי כן ציוה לו המלך. אבער מרדכי האט ביידע זאכן נישט געוואלט טון, לא יכרע דאס איז פשוט, מסירות נפש, אבער אפילו לא ישתחווה אביסל באגריסן המן דאס אויך נישט, ווייל ער איז א עבד. ווייל ער איז מיין עבד, און וואס אז ער איז מיין עבד? אבער יעצט איז דאך יעצט איז דאך ענין פון פיקוח נפש. און אז מיר גייען טאקע אז עבדי המלך מיינט טאקע די ערליכע אידן האבן טאקע דאס געשריגן, די ערליכע אידן האבן זיך אוודאי נישט געביקט פאר די עבודה זרה, זיי האבן סתם אזוי באגריסט פאר המן אביסל. און באגריסט פאר המן, נישט וועגן כורעים באמת, כאילו כורעים, אבער די אמת איז נאר להמן, פארקערט זיי האבן ארויסגעוויזן אז ס'איז נישט פאר די אנדרטא, זיי באגריסן, זיי ביקן זיך נישט, זיי באגריסן אביסל המן, מ'געבט אים דעם כבוד, אבער פאר די עבודה זרה נישט. אבער מרדכי הצדיק האט געשריגן, ער מאכט דא א שפיל, אזוי ווי אז ס'ווייסט די שפיל פון די פעור, וואס איז געווען די פעור? די פעור איז געווען אז די אידן האבן געטראכט אזוי, אז סך הכל וואס איז דאס, דאך ליצנותא דעבודה זרה, נארישע גוים, מ'גייט ארויס פאר דעם און דאס איז עבודה, פארקערט מ'איז מבזה די עבודה זרה. אבער ס'האט נישט געטון, מ'האט זיי געגעבן, זיי האבן, מ'האט זיי געגעבן צו עסן אזעלכע זאכן וואס איז משלשל, זיי מוזן אנקומען צו דעם, מיט דעם האבן זיך אומווילנדיג געדינט די עבודה זרה ווייל עבודתה בכך. ברגע ס'איז עבודתה בכך קענסטו זאגן דיינע פשעטלעך אבער ס'איז עבודתה בכך. דא די זעלבע זאך, דער המן האט גענומען אויף זיך די אנדרטא, מיט דעם האט ער געוואלט אויפטון אז די אידן וועלן טאקע אים נאר באגריסן, אבער אומווילנדיג וועט עס הייסן ממש אדער נישט ממש געדינט עבודה זרה. ס'איז דא א ענין פון מראית עין, און ס'וועט הייסן געדינט עבודה זרה. דאס איז געווען זיין פאטענט פון די אנדרטא, וואס מיט דעם ער האט געוואוסט ווען ער איז מכשיל כלל ישראל, על כל פנים אותם שבשושן מיט די ענין פון עבודה זרה, איז דא איז חרון אף, וואס וואס הייסט א בגידה, וואס אנדערע ובכו אף השם בכם, וואס אנדערע מיתה באה לעולם והורגת טובים ורעים. און דאס האט מרדכי הצדיק געשריגן. וואלט ער זיך נישט געמאכט קיין אנדרטא, וואלט ער נישט געלייגט אויף זיך די אנדרטא, ס'איז טאקע נאר באגריסן המן, אקעי, ס'אין יד ישראל תקיפה, פיקוח נפש, פיקוח נפש און געענדיגט. אבער אזוי ווי ער האט ארויפגעלייגט די אנדרטא איז דא ענין פון מראית עין, אפילו דו ביקסט זיך נישט ממש, איז דאס שוין יהרג ואל יעבור. און אונז דארף מען טון וואס דער אייבערשטער הייסט, און שומר עמו ישראל לעד, אבער אונז דארפן דא טון וואס דער אייבערשטער הייסט. דאס איז געווען די וויכוח צווישן אים מיט די אנדערע עבדי המלך. זיי האבן געשריגן אז וויבאלד וויבאלד דו באגריסט נאר דו ביקסט זיך נישט ממש, אלע זעען אז די גוים ביקן זיך ממש, און די אידן ביקן זיך נישט ממש, נאר זיי באגריסן אים, מילא זעט מען אז מען באגריסט נאר אים, און ס'האט נישט מיט עבודה זרה. אבער מרדכי האט געשריגן ניין, ברגע האט די אנדרטא טאר מען אפילו נישט הרחק מן הקיר והדומה לו, איז דא א מראית עין פון עבודה זרה און מען טאר זיך נישט ביקן בכלל. איי בדרך הטבע השם ישמרינו, און וואס וועט זיין וועט זיין. מסירות נפש. און אוודאי ער האט געהאט די רוח הקודש און ער האט געוואוסט דעם אמת. און אוודאי איז דאס נישט נאר וואס ס'שטייט אין תרגום וועגן דעם על די על די אבלי עבד פלח. דאס האט ער אים געגעבן צו פילן, וואס האט אים געוויזן מיט די שיך, דארט איז געווען אויפגעשריבן אז ער איז אן עבד, ער האט זיך גערייצט מיט אים. אבער אוודאי דער יסוד הענין איז וואס ער האט געהאלטן אז מען דארף זיך רייצן מיט אים, במקרה הזה אז ס'האנדלט זיך פון אידישקייט, ס'האנדלט זיך פון עבודה זרה, ס'האנדלט זיך פון דעות, וואס איז יהרג ואל יעבור דארף מען זיך רייצן מיט אים. אבער דאס איז געווען דער ענין פון דעם. דער אמת איז, מרדכי האט געוואוסט ברוח הקודש, האט ער געוואוסט די גאנצע זאך, אז דאס איז א המן וואס מען דארף דא מתקן זיין, דער גאנצער חרון אף אויף אידן איז דא דער ענין, דער אמת איז אזוי, דער ענין פון מסירות נפש דארט ווי מען איז נישט מחויב מעיקר הדין, דאס מעג מען טון אויף זיך, אבער נישט אויף יענעמ'ס חשבון. מרדכי הצדיק האט באמת זיך נישט אריין אין די ענין פון כלל ישראל, ער האט געוואוסט פאר זיך האט ער געוואוסט אז המן איז בן המדתא האגגי און ער דארף מתקן זיין דער ענין פון שאול המלך און ער דארף האבן מסירות נפש אויף דעם, אבער ער האט נישט געוואוסט אז דאס גייט אז המן וועט מאכן אזא חשבון אז גאנץ כלל ישראל איז שולדיג און ער וועט וועלן הרג'נען גאנץ כלל ישראל, אוודאי מתקן זיין גאנץ כלל ישראל וואלט מרדכי הצדיק נישט געטון, ווייל דאס טאר מען נישט טון, א זאך וואס איז נישט ממש מעיקר הדין איז דער צדיק מעג האבן מסירות נפש, אבער נישט אויף יענעמ'ס חשבון. אבער מרדכי איז דאס נישט איינגעפאלן, ער האט געוואוסט פאר זיך די בעיה פון דא מולדתה ואת עמה, דאס איז צוויי דינים, די ענין פון מולדתה מרדכי ואסתר דארפן מתקן זיין דער ענין פון שאול המלך און האבן מסירות נפש, אזוי ווי אסתר האט געהאט מסירות נפש וואס האט נישט געזאגט את מולדתה ואת עמה, דארף מרדכי הצדיק אויך האבן מסירות נפש אפילו מ'וועט אים הרג'נען פאר דעם, ווייל מיט דעם איז ער מתקן דער ענין פון שאול מיט די ענין פון אגגי. אבער דער אייבערשטער האט צוגעפירט מיט דעם אז ס'איז ארויסגעקומען א מסירות נפש אז בעצם האט ער מתקן געווען גאנץ כלל ישראל, ווייל בעצם האט גאנץ כלל ישראל געדארפט דא האבן א געוויסע ענין פון מסירות נפש און געדארפט אריבערגיין א ענין פון מעמיד עליהם מלך קשה כהמן צו מתקן זיין די צוויי ענינים, די צוויי ענינים וואס די חזל זאגן פון שהשתחוו לצלם וואס זיי האבן נישט געהאט קיין מסירות נפש און שנהנו מסעודתו של אותו רשע. און דאס איז טאקע ארויסגעקומען שפעטער, האבן טאקע דאס די אידן געזען, אז לכאורה האט אויסגעקוקט אז מרדכי האט זיי מתקן געווען, אבער פארקערט די אידן האבן זיך דעמאלטס מתקדם געווען און ארויפגעגאנגען צוריק ובכבוד בתולה שנית, ארויפגעגאנגען צוריק אין ארץ ישראל, און אחשורוש אליין איז געווארן איבערגעדרייט, און מ'האט געבויט די בית שני, דעמאלטס האבן זיי געזען די ענין פון חכם עדיף מנביא, אז די מנהיגי ישראל, די גדולי ישראל, די ערליכע אידן האבן רוח הקודש, און אפילו זיי מאכן אמאל זאכן וואס קוקט אויס משוגענע זאכן, אבער אין אדם משמע אלא מפסיד, און ס'איז נישט נאר ביי נביאים אפיציעל, נאר פארקערט חכם עדיף מנביא, דעמאלטס האבן זיי מקבל געווען די תורה שבעל פה אויכעט מאהבה. על כל פנים, דאס וואס ס'שטייט ומרדכי ביידע לא יכרע ולא ישתחווה, ער האט געהאלטן נישט נאר נישט נאר יכרע נאר אפילו ישתחווה אפילו אביסל באגריסן, אפילו דאס טאר מען אויך נישט. על כל פנים פאר זיך האט ער אזוי געטון. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה עובר את מצות המלך לענינינו האבן די ערליכע אידן געזאגט וואס דו גייסט קעגן די תורה ווייל אביסל באגריסן מעגסטו אים און דו דארפסט אים באגריסן אבער ער האט געוויסט אז במקרה הזה מעג ער עס טון ווייל על כל פנים ווען ס'האנדלט זיך פאר זיך מעג מען האבן מסירות נפש אפילו אויף זאכן וואס מ'דארף נישט און ס'קוקט אויס דארט ונשמרתם מאד לנפשותיכם אבער א איד האט א הרגשה אז מעג האבן מסירות נפש אויף אנדערע זאכן אויך, בפרט זאכן וואס איז דא א מראית עין פון עבודה זרה מעג ער האבן מסירות נפש. ויהי כאמרם אליו יום ויום ולא שמע אליהם, האט אים געהאלטן איין זאגן און האט נישט צוגעהערט. ויגידו להמן, אוודאי דאס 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 די גוים האבן געזאגט, די אידן זענען עס נישט געגאנגען זאגן, די גוים האבן עס געזאגט לראות היעמדו דברי מרדכי כי הגיד להם אשר הגיד, ער האט זיי געוואוסט צו געזאגט כי הגיד להם, האומר שלא ישתחוה ולמות כיהודי ויזהר לעבודת אלילים. זיי זענען געגאנגען זאגן, האט אים געזאגט בוא נראה אותך גבר. זיי זענען געגאנגען זאגן פאר המן אז מרדכי זאגט קלאר אז דאס וואס ער ביקט זיך נישט עבודה זרה ווייל ער איז א איד און ער טאר זיך נישט ביקן עבודה זרה. און מילא לאמיר זעהן לאמיר זעהן צו צו נאכדעם צו עס נאך דעמאלטס אויך שטיין נאכדעם וואס צו דו קענסט זיך מתמודד זיין קעגן המן קלאר אפיציעל צו דו'סט קענען שטיין מיט דיין אידישקייט עד הסוף. וירא המן כי אין מרדכי כורע ומשתחוה לו וימלא המן חימה. אויך די זעלבע זאך. ווען דו ביקסט זיך נישט אדער דו ווילסט אפילו מיר אויך נישט באגריסן און דו ווייזט מיר נאך די שיך, אויף דעם איז ער געווארן צושפילט. און די פשט פון דעם איז טאקע, און מרדכי האט עס דירעקט געמאכט ווייל ער האט געוואוסט ברוח הקודש אז ער דארף זיך רייצן מיט המן ביז מסירות נפש ביז מ'עט אים אזא מוכן מ'זאל אים הרג'נען. דערפאר נישט נאר ביקן ממש נאר אפילו באגריסן אויך נישט. אפילו נישט באגריסן וואס איז א מראית עין פון עבודה זרה, און אלץ וועגן דעם ווייל ער דארף מתקן זיין דעם ענין. נאר ער האט נישט געוואוסט אז דאס קען מתקן זיין גאנץ כלל ישראל, אבער ער פאר זיך האט ער געוואוסט אז ער דארף האבן מסירות נפש. ער האט געוואוסט אז עס איז המן און ער מוז גיין מיט אים עד הסוף אפילו אין זאכן וואס איז נישט נוגע אפיציעל אין עבודה זרה, ס'נאר מראית עין, אבער בעצם איז עס א ענין פון פערזענליך האט זיך גערייצט מיט אים, אלץ מתקן זיין די חטא פון שאול המלך. דאס איז מרדכי ואסתר האבן געמוזט מתקן זיין ביידע דעם ענין. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו כי הגידו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מחצבות אחשורוש עם מרדכי. אבער דאס איז מן השמים אזוי געווען ווייל כלל ישראל האט טאקע געדארפט תשובה טון. האט מרדכי הצדיק האט געוואוסט ווי מען זעט שפעטער מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ער האט געוואוסט אז ס'איז סייווי דא א גזירה אויבן, עקסטער אויף מרדכי ואסתר, אויף די גאנצע אייניג אויף די אלע אייניקלעך פון שאול המלך, און עקסטער דא א גזירה אויף כלל ישראל. מילא האט ער געוואוסט אז ס'איז נישט שייך צו זאגן אז מ'איז דא מתקן עימיצן, פארקערט כלל ישראל איז א סכנת כליה, און פארקערט מיט דעם וואס מ'איז מתקן כלל ישראל און די אידן וועלן וויסן זיי מוזן תשובה טון, מיט דעם וועט מען מיט דעם וועט מען ממתיק זיין, און איבערהויפט מרדכי ואסתר נאר בזכות פון מסירות נפש ווי די חזל זאגן ישועות ברענגט מען נאר מיט מסירות נפש, אז זיי ווילן מתקן זיין זייערע בעיות, די חטא פון שאול המלך, און כלל ישראל וועט תשובה טון באופן כללי וועלן זיי האבן מסירות נפש מיט דעם וועט מען ממתיק זיין. דאס קען מען נישט זאגן פאר יעדן איינעם, אבער דאס איז די רוח הקודש פון צדיקים, וואס די צדיקים טוען אמאל זאכן קעגן די שכל, און עס קוקט אמאל אויס אפילו קעגן די תורה, אבער זיי ווייסן די אמת ווייל זיי ווייסן וואס טוט זיך אויבן, און מרדכי ידע דא איז דא סיי ווי דא איז דא א גזירת כליה, און מרדכי ידע את כל אשר נעשה, און פארקערט מוז מען טון זאכן וואס נאר מיט די מסירות נפש קען מען נישט דערלייגן, מען קען נאר פארדינען. דאס איז וואס דער אייבערשטער האט געזאגט ביי פנחס דעמאלטס, אז די אידן זאגן אז ער האט געהארגעט א נשיא שבט מישראל, משוגעים! ווען נישט אים וואלט געווארן אפגעווישט כלל ישראל, ער האט אים געראטעוועט, זאגטס אים שכוח. אוודאי נארמאל איז דא א בו לרמות קנאים פוגעים בו, אין רוח חכמים נוחה הימנו. אבער דא ווען ער דא ווען ער האט עס געמאכט אפיציעל, איז דאס געווען אלקיהם של ישראל שונא זימה, וויבאלד ער מאכט עס אפיציעל איז דאס אזוי ווי עבודה זרה, ס'ווערט א ענין פון דעות, וואס דאס ברענגט א כעס אנדרלמוסיא באה לעולם ס'וואלט געווארן אפגעווישט כלל ישראל. ווייל ער האט דאך געמאכט א אידאלאגיע פון דעם, איז אויף אזא אופן נישט שייך צו זאגן מען האט געהארגעט, פארקערט ער האט געראטעוועט כלל ישראל, דא איז אויך געווען דער ענין וואס די כלל ישראל, כלל ישראל האט עס שפעטער קולט געווען, אז מרדכי ואסתר זענען, מרדכי האט מתקן געווען, ער האט אים געראטעוועט, און די אידן האבן עס פארשטאנען, האבן זיי אנגעהויבן צו פארשטיין אז די גדולי ישראל אפילו די וואס מען זעט נישט אפיציעל אז דער אייבערשטער רעדט מיט זיי, זיי זענען נישט קיין נביאים אפיציעל, אבער עס האט א תוקף פון נביאים און פארקערט חכם עדיף מנביא, אז מען דארף אוועקווארפן די שכל פאר זיי, זיי ראטעווען כלל ישראל, און וואס די גדולי ישראל די מנהיגי ישראל זאגן, די ערליכע אידן זיי האבן סייעתא דשמיא און וואס זיי זאגן דארף מען טון. שוין, די אלע זאכן האט זיך געפירט, די גאנצע מעשה איז געווען בחודש הראשון אין חודש ניסן, בשנת שתים עשרה למלך אחשורוש הפיל פור הגורל לפני המן מיום ליום מחודש לחודש לשנים עשר אין חודש אדר. הפיל פור, הפיל מי שהפיל ולא פירש מי, ומקרא קצר הוא, אבער ווער איז באמת דער הפיל פור? דער אייבערשטער האט זיך אזוי צוגעפירט. אקעי, מארגן וועט מען רעדן באריכות פארוואס האט זיך געפירט מן השמים און די גאנצע זאך טאקע געווען בחודש הראשון חודש ניסן, דער אייבערשטער העלפן די וועלט שאקלט זיך, מען זאל תשובה טון אויפן גוטן אופן, דער אייבערשטער זאל אוועקנעמען די אלע מחלין ער זאל עס ברענגען, ער זאל ברענגען על ראש שונאי ישראל, זאל האבן אפגעקומען מיט שרעק, ס'זאל זיין ישועות און רפואות זיך קענען, מען זאל שוין קענען די יאר מקריב זיין די קרבן פסח, אלע אידן מאמינים בשלושת העיקרים זאלן תשובה טון אויפן גוטן אופן, און מקריב זיין די קרבן פסח, און טאקע ס'זאל שוין מער נישט זיין די מדינה, ס'זאל נאר זיין על כסא ישב זר, משיח בן יוסף און משיח בן דוד ביידע צוזאמען, און מען זאל תשובה טון אויפן גוטן אופן און זוכה זיין צו אלע ישועות.